Hello, guys. Mangaon ta saging. Pawa, pawa. Guys, kaon ta saging. Pawa daw na ira. Tikang pa ini ha tinabanan. Ayaw. Ayaw. Nag-harvest hira kami. Marasaya kay matignos, matignos, oh. Ano, guys? Guys, mangaon ta, guys. Guys, pangaon kita, guys. Pangaon kita, guys. Sige, pangaon kita, guys. Tignos yan. Bagat-ahan. Matig-a. Ano? Man? O, see? Umabot didi ha amon an kuan, saging tikang marabot. Naman pagkuan dida. Busog ka na? Upod kati, upod. Di liwat klaro, basta. O, di masak to. Nan? Ina. Come on na. Hello, guys. Hello, guys. Dahil mga unggoy, guys. Di kuan na. Paksiw. Marasa it padis. Busa ito, Toy, ha? Ano mo na ito, gininulbuton mo, diri siya. Guys, kaon kamo, guys. Abot ang tubig. Dali, abot ang tubig. Magkutan ini. Ito ang tubig ka na, eh. Hindi mo kaya? Bad. Hinay. Kay anap, bahin ka magkututunduro. Ayan tubig, guys. Andaw. Andaw na bata. Ikakariguan ni niya na. Ura-ura. Oh. Hello, guys. Panginom na kamo. Magkutan duro. Ura-ura. Andam ito, ahon ka ngani, ha? Guys. Hello, guys. Ay, busog na kami, guys. Tubig, guys, ka. Nasubad na iya mag-vlog. Excuse. Thanks for watching, guys. Bye-bye. Ano na ito?